כי מדובר כמה פה מביאו מזכך את הוב מהעניין, וספר בונדן מתבחול דרכךו ובחול מעשךו, ובפרט נוח לתרס הבעל שם טב, אף הוא ידע עניין וסעיד הרט עודר זאת, הוט פיטמנה מן דרופן, דפה דפר אופלרנן דרפון, ההירוי נעבידס השם, נעבידס הודם לקיני, וסעדו זאת מדחיכת בפיל, מדבלתי צוטומות, אין הנפון פון הדר הבונה, וזה אימר כך וזה אימר כך, אין דמורויס הכי אחרי נעיס, וסס ביבלדה דוס נגיע את ארץ הקדש, אידך פשטנדיק בפשטוס, הדוס נגיע צו ידר אידן, וואו זו זו גפינה, צי אין ארץ הקדש, ציין חוץ לאורץ, ונבוס פרמיים מדומצה ושל זכ נגיפינן, וגרד פריה ברוכו, אז פצוידה ריד נשפום בריז בין הפסורים, ודמות לדרי בשטר גזוק צהב רומן, לכל זערך נוסעתי, נוסעתי לושן עובר, כבר נוסעתי, אז ידע ריד הוט החילק בפשטוס אנרס סרול הגשמיס, הלחס כמה וכמה, אין ארץ ישראל לירושלים של מיילו, אין ארץ ישראל הרוכניס. ובילבו, שק לויטרי וכולו, וזמן דרמית, וספליני בן פליני, וסרז השר, וכייצב הזה הדוגמס מלך עם המדינה, וזה נקרא מצרים על שם שמצירים לישראל ביובר, וטוב גיטון העניין, הדבר חידוש וסבי זיסר עדוס נגוון, וסנגוון נעזה מנף מהקינר, וצח נתגריכת, על כל פונם דיבוס גיינן חשבניס, בדרכי הטבע, מדידה והגבולה פונטבע, אז עזה מזך כל טרף. וסב גפינן דם ביר העניין, איזרדו אין דרוף, שני חלוקים כלוליים, אין חילקיס, ווסי דרצה, ודוסות גטרופן, וסליב דרוב דאפן זך מזבני זיין, אין דמי מדומצו, ודנוח מזבני זיין זך, אין דמינים פומעמוד יומצו ויפונדם, וסות גטון דם דובר חודש. דנוח ידוע דצווי טריניין, אבי קטרס אבא שמטי, ווס דאפ אגיד אופלרנן דרפון, וסרת גהרת, ודמתם דרצילת, אַס דער און דער אויטו גיטן אזאַמין און אזאַמין מאַצ. אזאַמין אזאַמין דמייס אין אזאַמין מיין מיט דעם מאַצ. וואס זיכן די צוויי יונע מיט דאָ חילוק איקרי. דער צווייטער ריין, אַ רייס נאמען דער פון, אַ הירוי נאָוועד זיי שם, איז קטייער זאַ באַשמט. ווי באַלד אַז ער האט געהאַט צייט אַ צוהערן זיך צו דעם סיפּור. Oder er hat nicht gehört mit dem Emis, mit dem Maimit, mit dem Achrie gewesen, als er der Herr die Sache. Wo demnach sagt der Baal Shem Tov, als er Hiro, Lechol, Echad, Viachos, Lechol, Adelis. Als er sicher in der Ruf, do er Hiro, in Avedis Hashem, ist auch eine sichere Sache, als er hier darf sich mit Beine sein, wo sie, kede er Reis zu nehmen in der Ruf, er Hiro, Bavidose. Die Kene. Wie bald als der Eberster sagt, Teres Chaim sagt, er darf sich in der Ruf mit Beinen sein, ist er davon verstanden, kann man geht ihm als Jua, als er soll die Hisbonne sein, er soll gehen, bei der Chohemes, kde er soll bei Riss kommen, nach Heroes Hemes. Hemes, die Chiere, der Rikere, der Hero, der Hero, der Peel. אף על פי ווס אין די היזבוננס בזה קונר הטויס הובן, ויבלד עד די מסקונה וזיין בדרך הקלוסן לא אתו ברקומי למסקונה אמיתיס, ותר זך איז גפיל די כבונו, וזה צריך עובר בפייל, בבן אודום, כדי די מסקונה זו זיין אמיתיס, דף נכד די היזבוננס, דף זכיך את פילן בדרך היושר, ביזן דרך ואמס. דר אשטר עניין, von Verstehen, von was hat Pläne beim Pläne getan und dem und dem Minion. Wie bald hat das ein Nidkin Hechrach, von dem zu wissen das, weil Weihnachtsgemeine,
לגב באבידוסי, אין לימוד התארי, כי אם המיצס ובקלולס, אין אבידס הבירי, איז ניט כן הכרח, אז הרדף אבדרוף אופגן צייד, סהלך אס כמה וכמה ניט כן הכרח, אז הזיכר איזכה מתנגם דם סיוע מלמיילו, אז הוא קומי צו דמסקונה, הוא המיטיס, ובלד הדמסקונה המיטיס בוזה, אין ניט כן הכרח, אין אבידס האודם לבירי, איז מניט מחוי וגם מלמיילו הסיוע, אז אין העניין פון דובר הורשו, זולר קומי למסקונה המיטיס. אף על פיקן קצץ שייכלס, הוטוס דוס איכת צו דם עניין השני, ואולם כדי דייב איברת ויסן מר וניקר על כל פונים בדרך אפשר, די מחשבתי ושיחלי, פרבוס דר פלני אף על פי וסר איזה איני יהודי יקומן, צו דר מסקונה קונדסה מסייע זיין איכת אין דם עניין השני ובל דר הוט, אף אמסי פושטלג פון דם גרנץ מצר, או עניונים, ווס ער קונדה פון אריס לרנן בנגיע ליעצמי. אונהבן דיק פון עניין השני והוא היקרי, ווס עודו זט מן הצרפת ההירו כלוליס, עדי אלה וזיינן עניונם איז, אף טרחת מחשבן איז, אם תחסיס עם מלוכו פון דר מלוכו, פון הצוויית מלוכו וכו'. איבזי דרינן גוון המוכרח לגמרי, זאת מן הסקון טרפן בין רגע, האחרוזה, פון אינם ודוסה היפך לגמרי פון כל החשבנס וסל להם גמחת ונל להם גטרחת, סי פון דיבה זני בי לבחירה, סי פון דיבה זני נית בי לבחירה. ודוס בווייס הפעיניין, אז הזך וסו במילה מכל מדידה והגבולה, פיש טון מדר ואות, בזוון את הסקון זין העניין וס על פי חשב, ועל פי מדו וס פנמסך מדי עניונם. ודוס לגמרי מופרוך, זול דוס מתעמול טרפן, ועד הסבורי בזה איז, ובלד הזה רנית כמבל בחירה, דוס רצה זך נית בן העידן, הלחס כמה וכמה אפילו בעבל בחירה, איב דוס עשר, ומלך יזכיחת בלב מלוכים וסורים ביד ההוויה. הלחס כמה וכמה ועס מצדס מזה ניתקים בעל בחירה, יסודי הוירו עליהם. המגי שכר רום ומטרחת, בו זטמן וזה ידרי ושרצח הרנגמישת. ובזה קומן זה ננזח וסעיז גרחנט, בתכליס השלימוס לדחוק מסע חשב. ונפל פקין זו מזן בין בוסר הגיני של הפוכי, עודוס עליין אשן ההירו הנביא לסודם לקני. הצוויתי זך ודוסי הוא היקר, ודוסי נגיע צו הבעל בחירה בכלל, ותבעל בחירה וסטרפנס בחמיתם במיוחד. ודוסי זכי זיין בהקדם לביור קצס על כל פונים בדרך אפשר, אינדמיניון הורישן. ודאינין הורישן באיני אמסטקה באיני בעל בחירה, אבל אפס אנכיזן חשבן דו זו דסון בהם איכת, ידעס בורא בפשטוס איז, אז סגוון המים מדומצה וסמתם הריז גשטובת, מים מדומצה פון המנהיג, ונודם הימד ברשוס עצמי, מותם אונגוויזן ווסר דו טון ואיזו דו זו חפין, עודר פון וושינגטון, עודר פון דה אסיפס, פון דה ממשולס, ורזי זני פרבונדם מת ערבים, חודש אפילו דסנית כנמס ערבים, נור מיצויים ושמיילים וכולו מתעלה להנאי לברב, מלכמה וכמה המומים, ונרס גוון אינר סבישן כמה וכמה. ודוס את אובגטון העניין, הריז גנום ונעזח ועס וושינגטון עצה גקוחת, ונגיוקצח נוגדלוף, עזר לזום ויס נעזי מנהיג הסוהילו, ולידי הירוס וזי ודגם מזי פיט מזך, בכל מימד ומצו ובכל מדינו ומדינו, איכי די הירוס אבקיר ופתושולים, ונרז איכי תעמקל וסיוע מהם, צדוס אמומן, צנשק וקייצי בזה, דפר זה איכי תפוג על כל פונים, אין כלול לסו עניונים,
was auf derer sehr gewöhnt bei Sardus, der Igut von dem Memscholes, von der Arvin, wie Schmeme, von dem Elevrav, und dort bei wie hat er bei Mitamol a Reis genommen und bewiesen, als er mit Beschuss Atzmei und alle dürfen sich rechnen mit dem, auf viele die, was Lechere darf er zu sich umkommen nach Neschek oder durch Mom oder zu Momen, sei es zwischen Umisoeben Bichlau bis in Washington, sei es in Negea, zu Umisoeben von der Arvim und als er Action Zachaim wird er der Mannig und tut auch Paginien und stellt auch das Asmei, welche Zähne wird er reden, was er will und wie er will und in die Neuen, wie er wird will. Und auf AVP, was er gleich gehad, der ist Magdus, Mikol hat es dort ihm, bekam es dort ihm Begoloi. Und bekam es dort ihm, was ich passt nicht, als er so sagen, als er seine Minage in Begoloi. Hat mir gesagt, dass es mir kauder zu, mit sich mir jaschig sein. Und wie klar ist es das gut, dass ich nicht mehr jachig sein nehm, in mich zu mich, in mich scho, le scho, hat er sich herausgestellt, mehr Beteke von Bewiesen, wo das ist mechazik ma'amodi und ma'zove, b'negeia, ba'emi midine gufo, das ist mechazik ma'amodi und ma'zove, b'negeia zu klapi umi soheban bichlau, das ist mechazik ma'amodi und ma'zove, zu klapi umi soheban, ma'amurim, was ist denn verbunden, mit Tavi, mit Yishmeyemim v'chulo, bis wann es habe ich mir setzt sich bepeil, la Tmura se, was ich gewähne der Anhoge kamer schonne, als mich gewähne, ki ohne am Chaser ala Psoche, auch rumgelauf mit kamer Erten, Betten, an Neitze, warum das ist verbunden mit der Rizba, Kumeneshe, Kumome, wie Kajetze bei se, es ist der Telecha weggestellt durch die Bescheite Chode, mit dem, mit die einzige Piole in der Maimed, אז הכל משקים עם לפיסחי מות מרפרם ווסוותר אופטון וחוצפה. הלפצר בכמה מקיימס ומפרקת צריך נוח ומפרוף בהם פייל זן, אז זו נוגם דם הביסל, ינם הביסל, וזו לוזן פליני בן פליני, אז הולכת היס נאמניק, פונק ויאל היס נאמניק. ודפון איזה איכת פשטנדיק, אז זה גנצי גביס לצידי, על ידי מעשהו זה, und was wissen sollen sein, der nur der Hemmscher, und wissen sollen sein, der Tizois, hat er schön bewiesen, und bewiesen bei meisten Befehl, und bewiesen bei dem Reis Kolha Isnagdus, als Bescheid er will, darf er sich zuhören zu ihm, und wir darf ihm noch geben, der Parasanit, kann er noch tun, bei Hemmscher Lose, mir Idee ma. Wie Koomo, bei Hadgosha, wissen sollen sein, der Iskun von der Sache, hat er schön verdient, ach schiene Matzowi beiker, wie Medinose, und mit Medine zu Harvin, was werden angerufen, bis er Medine zu Harvin, bis er viele Eichet, ach schiene Bemahmodi Matzowi, sei in Nazi Sabris, sei in Meizi Sabris, wo sie werden der Chister angerufen, bis er Mamlochis, ach hier Adiris, zwischen Umisoel. Und der Funk kommt tegen der Reis und das ist der Tam, was wir können rechnen, das ist der Bier Maspik und das ist der Bier Amiti. Wie bald der Funk kommt tegen zu Asiyua in dem Bier Rechile Kaschini Bose, was darf er jetzt ablernen von dem Inni, was er getroffen hat mit Asamin, was er eine Ball Pchire, jeder Riede, ja Ball Pchire, wie bald aber am Atem der Zelt wegen dem Sipur, der Herr davon, und der Zelt davon, der Zelt bekam ein Protein, ist auch wieder bei Hashem zu passen, und eine sichere Sache, als in Drufe da. Ach, Juro, Bruro, wie bald da jeder Ried darf davon ablernen, wenn ich gehe, wenn man Mordi und Matzowi. Und auch das ist, als man sieht, wenn ich gehe zu einem Hogis am Luche, als ich komme sein, als ich mich mit mir und Matze, was mir darf umkommen zu der Neschek, mir darf umkommen zu Momen, mir darf umkommen zu einer Nezertäle, und mir darf umkommen zu noch Kammer, wo Kammer in Jönem, Schinkan, Hamokim, Lahari, Baseh.
ובכלל ידבר לך כימה ברמיזו, נית כדאי סוזון זה בגולוי, איזאף על פיקן אותם בריזן בגולוי, המפיל, אז מהודם גפיל, הדוסיגות למדינו שלי, איזאת אדם אותו מזך נתרחנן, זה מתהלחץ פונשק, מתהלחץ פומומי, מתהלחץ פונקיניונים קייצו בהם, ונוח מרב עם איזטוס בפייל המזות מזות מתעתקיפוס, ובאו דעדו סיגות ועל חלקי באילון, ובאו דעדו סיגות ועדם שטח באילון ודות בניח כל מרזוג נדאי, ומצחצו הן צומיים דאי, איזאף על פי הסוכום סוגי נהלחס ונינים ועוס מדפצם עומקום ומתעדו ועוס מגפינצח, עם גולוס, בקומן פונם נשק, או דרמומין, או דרי צוטיב, או דרסיבר פונם יופיס. איזהות מן דיבים בשפיל בפייל, לידר אילו זוכינו, ואות נעלין גאהת אין דרוב דתקיפוס, ובלד הליז, ובלד המספרבונדן, מת מלך מלך המלוכם הקודש ברוך הוא, ובלד הליז זוכינו, ובי זיצטר לידר, עוד מנוגי גם קם מעניון הלחץ, ביס כפי שיסבור לקאמן איך יצפרקוק דמינין פון פיקוח נפש ועל כל פונים דרבשטר וילדך ואפילו אז לא זכינו זום סוף כל סוף זן בין לבוסר ויהי דו זכפין זטמן בפייל הבשעס מזמחלית אז יבל דטיבס ארץ הקדש ארץ אשרי נעבה אלקך בו ברשיס השונה ודח ראשונה ידוס אז כל ארץ ישראל לגבול ישראל, כהצי צו ישראל כשמי, אשר יקרו לו בלוש נקדס ארץ ישראל, איזאת הדמות אין דעל לגבוליס, ובדגבוליס אין איזגרחם תן תרי שבקסב, וסתרי שבקסב ויס נכת, ומסועי לום, כי מבוי ברוך עוד החילק פן תרי שבקסב ונתרי שבעל פה, הדף כתרי שבקסה ונט כל ישיב עם לושין, בזבן את הממה גרלן על כל פונם סניתו דר איסר, ויסודו במגדזל בריסר בתוקף ונטרי שבעל פה, מגניר לן מתום ישראל במחת הזה ויס נכת, עד אז ארץ ישראל לגבול איסהו, ונותדם עוד הוט מן ההיכוכו, ומזלטוס בין נבוסו, והאווי זול דספייל זה הנבדי, די היורי ורח הלבוב פונציביש נידן, וסבי זיסטר לידר עומזי מבלבול לבן, וני צוגי זוג, וני צוגי לוסט, מצד זייר פחד מפני קייל אולי נידף, ובלדה דר אולי נידף ידוס גוון נידף, על ידי איני יהודי, המזול זך שרקם ומזול נוגם ומזול מזמין זיין, הלחץ נסף, הבי, דר פליני בן פליני וסבם דף מבית נשק או דר מומן או דר כל פון מסעבר פונם יופס או זין ספרין. דר עניין המבהיל וסבי זיסטר בכני גבול דפון רדן בגולי או בריסטר איזר דוס נגיע כל זין נגיע חס ושולם איכת בפייל איזו דוס איזה המבייס ומקוקצח ומזך מזבנין סובוס הוד גברך דר נוגם דם לחץ והם עוד גבוס עדוס ההיפך הטבע והארץ ישראל לגבול איסהו ולעם הדורים עולהו וידוס הגוון באובר ועוד מצלמים מובונים עוד נדוס נית מפרסים גוון ובסוף כל סוף עוד נזכנית יקונת איינהוטן ושעריז בפרסום ביזוון תמתסו גדרוקת אינבוך ועוד כל אחד משלס בזה ומקונדוס ליני ידרר ודמות איזה חגיניה וזו שם הפרסום, ונפרסום שם למי בהימנו, ודוד הצלטן בפירוש ועוד גטרופם, בשעה סגוון, בשעה סמלחומן, נטיס סגידך, וסיצחון גאים בים הכיפורים, בים הקודש. וסגוון כמה שועס לפני הסחול הסמלחומה, ולדעס כמה נוגבוס כמה יומים לפני זה, הסגית עזווה, סגית מגרצח ומגית עונאים דמלחום הזו. הזיכר איזך וקומו לי ושנגדרו כתכת נספורים, אז בייסי היים, דרכם משויס לפני זה,
hatten gewusst, wie dir, Kabeise Hayem, ist zugegräht der Zoller mit Schnee als Dodim, wo der Zoller sei von Mitzrayim, sei von der zweiten Seite, gräht Hayinen, aber soll umfallen, aferitz Yisroel, aferitz Akedesh Olam, Hadorim Olel. Und hat er demnach seine gekommen, kol Eile, wo sie seine gewähren Mumchim in Tachsissim Ilchoma. Und haben gesagt, Adover Boru, als mir hat bekeach, als nicht nur der Askoppe, der Unfall soll nicht Masnier sein, nur Adrabe soll bringen zu Amapolle, lezada Schene Tekev, durch den Ruf, was mit Megai sei, mit zugeräten Iden, behessen le Maimer Chazal, Haboi, so der Dämmel der Haschkeim, und befragt noch eh mitmachen, המלחמת מונו, das ist, wie wir rufen das so, das Wasser Medina, Preventive War, mit Unheben, mitmachen, der hat Koffer, wird sein mit Zad Bnei Israel, wo sie seinen Gret und sie genug, und das, was mir kommt, mir geil sein, bemäßig Scheuß Achodes, wird ein Dämmelt bewordenen, aber der Koffer wird nicht Matzlierer sein, kann sein, damit sich das Schrecken. Mit Bichlau nicht machen das Koffer, aber viele mit machen das Kaffar, wird sie nicht Matzlier sein und bemäßig Scheuß Achodes, hat man bekehrt, auf Kolponen und auf Gechäschmen von Tachsis im Luchomo, als ein Tumures hat Koffer, soll das bringen zu Amatpolle von Zatschike Neged. Wie Koomur Leilbe hat Goscha, alle Mumchim in Tachsis im Luchomo blie jetzt in der Klau, haben gesagt, am Medaf a Zeyton, und Medaf das Ton behegdem, und Medaf Ton der Achonis Lose, und Nafal Pikein, die Achlotte, was die Achlotte genommen geworden, durch die, was haben nicht keine Idee in Tachsis im Luchomo, wo sie in Mumchim ist, in Unione von Palitschke, von Tachsis im Lucho, wo das einmal behäpert, und sie haben Machlit gewährt, nur darauf, wie man das gehört, und nicht einmal noch Kammerponim, als man muss haben Magius Godel, auf Kolponim Magius Helki, und man muss haben bei Milchemes Mona, a Preventive War, und man hat das nicht zugewiesen. Und der Tami gewähnt, hat gesagt, dass man soll das gleich übergeben in Narzis Abris, in Washington. Und man soll übergeben, dass man weiß, dass der Zatschik in Ergit steht, dass man gut ist und gerät sich zu der Hartkoffer. Aber ihnen wollen kein Mal nicht erreißen am Milchemes Mona. Und sie wollen nicht machen, kein Gius Molle, der Farbos, das kann betrachtet werden, als sie werden berechnet als Aggressor. Legambre nicht verstanden, Gius ist nicht in Hartkoffer. Aber das am meisten, was sie gewähnt, beteil, am meisten, was sie schon gedruckt in Sefer und in Kammersvor, in Bekammerlischenis, was keiner konnte das nicht machen sein, die Tizois Bose, wie gesagt, früher, wie gerät Kammerpommim, schaße da am Maimi, du Matzo, was sie verbunden mit Bekuach Nefesh, a viele von den Nieden, von den Soldaten, von den ich so heil. Allach es kam, wie kam, man darf mehr haben, weil kam, weil wir Kuch Nefesh von Kamo mit Bnei Israel. Es hat der Dämmel der einzige Pesach Alpi, Teira Semes und Teira Schaien, was darf passen, was man darf tun, ist das die, was eine Mumchim in Tachsis im Luchomo. Und die, was vernehmen sich mit Tachsis im Lucho, als sie stellen sie und nehmen auf sich der Achreis, mit der Politik, mit der Tachsis im Lucho, tun anders, nehmt man auf sich der Achreis, wenn die Kuch nicht forscht. Wie kommen wir hier, dass sie nicht die Jüngische Behaschore, nur der Fall, bis sie sich nicht gewollt, der Reis bringen mit der ganzen Scharfkeit, wie bald hat die Sache noch nie gewöhnt gedruckt, darf sich eschieden und reden auf Aiden, auf Dover, Blut, die Rotzwe. Und befragt hat, dass das gebracht zu Pikuach, Hepech von Pikuach Nefesh, von hunderter Iden, als sie gewähren am Mai mit Dumasso mit etlichen Jörg zurück, auf Fieberchasen und das auf Kolponen bekitzelt. Als sie gewähren nach Schasch,
פעמום שמין תכסיס עם רוחומו, אסיקון ברינגן, סעסקונוס נפש, פיקוח נפש, פון אחד מישראל, אסך מלל פון אחד, פון אסיס ונאיס, או בסגינוג אחד, וסנפש שחס איזכת, אני לא מולי, ובשעס מוצר גרחת מתנדר חשבנס, ודריקר החשם, הסדזיין הלחץ פון וושינגטון וקייצו בזה, ומדה פון קומן צוזייר נשק וצוזייר מומן, זאת מן צוות עשות גברחת, עשה היפך פון פיקוח נפושס, פון הונדטרין, ודוסי צום אלה משטן, אז הזכר איזך הידר רוב בישראל, וידר פסק בצווישן נידן, ועשר כל נצוג נדוס די שאלי צמקין שייכס ניד, ועם ארץ שנגזוג תאמינו גנת הדר שיילה, ובלדת שנגזוג תאמינו מדר שיילה במקושקין וקל וחמר, אפילו נדין טרף ונפרוטו אחס, כל נזך משתם מזיין פונזוג נפסק דין, עדר, ארתום גהיב מידה דינטרה, ליחלי ותנדרוף און גהיב, תורא זך דרפון את אובזון, אפילו המאות סיתום את הגבר אלי וכו', וזה פסק דין אחרי שמישבות הפסק דין ברור, ודפר אות הדי אלו וסום גזוקת אפס ההירוע, בנגיע למי מדומצו בדיימה לזה, עוד העניין זה ממש. לחס כמה וכמה דיווסום גזוק עסך מרווי הירוע פרוטיס. איזה זיכר איזך, אז איבן זך מזבן איזן, וזיכר דפן זה נתום סומיין הירוע ויסייריז בזה. ויבלד הסידו הזינו פונצליידר איכר פונצווישן נידן, וסברך רדן ואין אופגר משל פונגדו המערוביס, פונרס ישראל וגבוליסאו, פון יהודה ושמרין, was in Dufin it talk in Obstel, das eben berät, wenn Jehuda Vishemrein, in das Kebel Yerushalayim Ha'atiko, und Kebel Hefe, und Kebel Kame Vekame, und Bnei Vrak, וכולו Kebel Kame Vekame, Stochim in Eretz Yisroel, in it talk in Duf Atkan, Vesuv Lei, mitzad Ha'azbore Shebedovor, und sie doch noch einmal, Eder Zogna Ha'irol Baseh, ועד רבי ובלט זה המסי מוזנזוג נהירו בזה. ואונסי גלזך נופרן, בעדי מומשים מניניוני תכסיסים רוחומו, בו זי זוגן סקומן אופגם אפס, פונגדו המרוביס מיהודה ושמרין, יפאים זיווין זך פרלוזן עבדי דיס, וסי חוב לאחרי חקיר ודרישו בכמה וכמה, ידוז בדוגמה וסגוון את טיצלר גדחת, ועדר מלחומו פוייהם הכיפורים, אז אולי מומחים מניניונים מלחומו בלי יצא מן הכלל. זוגן, אז אופגם אפס ווס עם יהודה ושמרין, וסבר טונגרוף מגדה המרוביס, ווס קומור דוס אין ארץ ישראל לגבול איסאו, איז ניט רכננדיק וניט רכננדיק ומפרומקאית ומריז בין הפסורים, וכייצא בזה אידוס הסקונה, in pikuach nefesh al kama ve kama Mishroel bepeil lede cheshbenes von tachsise milchomo lede cheshbenes von ein semchen al hanes lede cheshbenes von diva zei seine negin bedover und sin ganzen hode ke nortni zu fragen ba diva seine verbunden mit tachsise milucho wie der dinis in schulchonor da negei zu brius von ein Ewer, von ein Niden. Ich sollte damit, ich darf mich fragen, bei einem Mumche, in den Jönen Riffur, sind ganzen kein Afgeminen, nicht was sie sagen, der gute Freund von dem Ben, was davon kommen zu der Hero, aber viele die größte gute Freund. Allach, es kam, wir kamen, gute Freund, was sie seine Negin bedauert, ist deitem, was hat Ligamre nicht kennt, fieser Smoken, leid dem Schag Dien von Teras Emmes, der einzige Peskin, wo sie seine das Refim, wo sie seine nicht nur Refim mit Zadar Papirul, wo sie seine sich Esik in Union Refur, in Zman Hachi Achrein, wo der Pfarr Ebert aufgehört, sich Esik sein, bei Union und Bebel kamen und kamen schonen, a viel als er sich verbunden mit Achsis im Lucho,
und sagt, dass nutzt den Ruf Eche, dass sie sich mit Chomo ist auf die Schuhe Norge, das Refi hat er Teichef, wenn es ein Refi, was Essig bei Mikzea Schelei, behebe, wo dämmelte sein Chochum gebal an Isoin, und ein Refi bepeil ist Machi Gavre, wie Kajetze Bose, nicht jemand verlassen sein Mikzea Kamos Mann, und weiß nicht, was sie zugekommen in die Idees bedauern, in Tachsissim, sie bedauern bis man nach Jachrin. Und das ist der erste Heilig, zu die all, was von Bisisse gesagt haben, meinen, wie soll gedacht sein, der Anhoge in Kedem, in Milchome von Yom HaKippurim, die was haben gesagt, wie soll gedacht sein, der Anhoge, bekajetze Bose in die Jönem, sie Jachrin sehen. Was bemeldet seine sehr schön in der Scholes hat Dien bei sie. Müssen sie auch nicht sagen, sie ist Psaak Dien bei Golui, und der Pfarrer ist nicht in Zeit, nicht der Inge von Hedder Akowitsch hat sie schollen. Zu beten sie alle die Radio, wie kann jetzt über sie. Wie Eid, wie Iker, sie darf nicht haben, meine Seelos, von sie sich Smirs, ihr Abonim und Smochim. Fühlen sie sich auf Pischel genorrig, wenn sie sicher ist fragen, eben verlassen sich nicht auf meine Idees. Bei Munchen, Leinionen, Milchoma, was seine sich essig, in Tachsisi, Milchoma, bis man nach hier achren, und auf Fragen bei sie, in was besteht der Pikuach Nefesh, oder Norge Malachas, von Pläne, beim Pläne, beim Diener Plänis, oder Noge Malachas von Divas Ajore Veracha Livov und Diva seine Munchen in Tachsis im Lucho oder Folgen oder Diva seine Munchen in Tachsis im Lchomo oder Jeser Seis wie bald am Meise Ruho Iker in Chochum Kebal Hanisoyin sagt noch fragen wie Protius wo sie gewendet sie Zeus von der Anhoge Hofkis von der Dehe, von der Baale Milchome, der Milchome von Yom HaKippurim. Bishas mod gedav suchen a Hatzdoka a Berechtigung, wie kommt das am hat nicht gefolgt dem Mumchen bin Yonem Milchome, hat mir gefunden a Berechtigung, a Bishas mod gesehen am hat gebracht auf neunten Tag, auf nachten Tag, Neshek von Narzis Abriis, hatten sich damals gefreut, als sie mir wohl zehn nie gefolgt, um sie wohl gewähren an Lohemes Mono, wollten sie ihnen geschickt dem Neschek auf den neunten Tag, was in der ganzen Hatsdoke fällt der Rieke. Als sie wohl gewähren an Lohemes Mono, wollten sie nicht gedacht haben an Lohemes Bemeschek von neun Tag. Na, wie sie gewähren in die sechstogige, als die gerufene sechstogige Milchomo, so gewähren als Sachfried der Nizochen Gomor, was auf der Rufe gewähren genug der Neschek, was man gehabt, umgegräht in der Machsanim, in der verschiedenen Äbter, in Eretz HaKedesh, befragt noch hier die Milchemes Mono, wo gewähren mit der Schofrier, worum Komo man nicht nur gewusst, bichlau, אז מגרית סך אין המלחמס אסטקופו, מות גהת הידיע ברורו ומכמה צדודים ונדס וצח אונהיבם, ומות גהת דפולה מגלחקאית, אף הובן דים גיוס ונהובן דים מלחמס מונה, תפרוונטי וור, כמה שויס ליפני זה, ודמות בוצר דוס גאנדיק נח מסתם על פי דרך הטבע, פייב זה מלחמס שיסי היום מגוון בדרך הטבע. אסך קיצר, wie in sechs Tag, und es wurde geöffnet, geendet, kaum und leile in den Neffen, als wohl gewinnt genug dem Neschek, was man gehabt, genug umgesammelt, was man gedacht, umkommen zu Neschek Nesef. Wodossi kaum und leile zum allen Menschen, als jeder Rauw und Pesik, was wird gesagt, in der Rufa Hiro, Atzka, Ato, soll sich noch fragen und sicher, wenn sie das Tonner sehen, wie bald er das nicht gehe. Zwar ging ich vom Pikuach Nefesh, ich sage das sicher nicht gehe, jeder von sie ad Mitzah Nefesh. Darf man sie in den Ton kommen, sie Sirus mit Eisen mit Mischuhu. Allah, es kam und kam nicht zu Sirus mit Meni. Mehr nicht, was ich will versporen, erzähle ich wohl den Mumchen. Die Gignone Milchome, die Tachsisse Milchome haben schön gesagt,
Wenn sie verlassen sich nicht, sollen sie allein Heike und Dere sein. Und wie bald hat das Aginie, was sie geht im Tag, ist Jofa schon achas Kede, ma Rezge, ma Psaak, dem Borr. Lekam, ey, lekam, ledig Kiro und Rische, was mitmachen, behegse ma Chi Efschere. Und besirus ha Chi Efschere, ba Munchen, Leinion, im Ilchoma. Und bechollef und gleich mit Wattel sein. Aber das ist auch nicht zu rechnen mit der Meinung von den Mumchen, Leinion im Lucho, warum nicht sehe sein die Postkim, nicht sehe die im Machlid, Leinion im Koebo, und man soll warten, Eder mit Teppich, Ston, Heper, von der Das, doch im Mumchen, wie das ist im Lucho, auf Obgema, Fila, Aschal, Echot, von Jehude, Veshemrin, und von Kol, Erz, Isol, Igwul, Isel, wie Koomor, do in Niten, in Nesef, Afnike, mit Adbris, Ben Absorin, Vekulu, i do Sagini, von Pikuach, Nefesh, Bepey, Lemata, Masoro, Tvochim, von Kama, Vekama, Mi Yisroel, Lede, Deo, Bruru, Psaak, Din, Borur, von dem Mumchim, Leinionim, Ilchoma. Und ich gehe zu dir, was haben wir an Dehe, in der Anholz von der Schakle Vitalie, in dem Dien und Worin, was mir geht, ist der Umfien. Wir kommen und Leil sind nie sein kein Wunder, eh betrieles an Dien, wird erstellen der eine Jehudi, der ich es, wo sie seinen Gott größe, wo er im Dossigor mit der Chateva, was sie, man kann sich beschaß, man darf sich dingen, kommen sich nicht dingen, beschaß, man verlangt, die Miut, Adrabe, mit der Verlange mehrer Afifu, mit will Maskim sein, in Sache ist ein Dover Borr, als sei er, sei die, was sitzen in Washington und in Moskau, sei die, was sitzen, in Kamer, wo Kamer mit denen sechert, was werden mit denen, was werden Angriff mit denen Sarvim, seien in den Ganzen nicht verkocht, aber soll auch geben zu Suri oder zu Jarden oder zu Levonin, Aschal von Jehude wie Schemrin, sie und der Fung gar nicht verdienen, wie Adrabe. Jene wollen werden starker, wird bei sie am Miut, hat Muschelehem, der Miech, der Kirch, Schelehem. Sie sind im Ganzen nicht verkocht, aber soll dem, der sie gerufene Palästinier, am Maimed und Matzer Miuchat, wie bald, dass sie mit Zweim seine Sehne Tode Palästinier, nicht dort seine Seelichit. Allaches kamen wie kamen sein mit Tod, nicht in Nazis Abris, nicht in Mäzis Abris, und das, was sie monnen das, und das, was sie reden wegen dem, wie kommen kamen Pommim, Adover Borur, mit kamen wie kamen Mumchim, in Tachsissim Lucha, als sie tun das mit dem Lachas, was sie haben auf sich, zieht der Lachas von Öl von Neft, zieht der Lachas von Neschek und Momen, וכייץ ובזה מוזנזה מן הסוף ולחוץ לכי זין ורדן איכת ואין יהודה ושמם זו דסוגם ענדן מלוכה וסזיד הסינגנצה נתנגיה וזוגם מהמים ודומץ ומיוחות עזי גירוף מן הפלסטיניה וזי זין לכת וזי זין מבלבול אנדרה מנשן נידי וזיצן עם קהיר ונאלכסנדריה של מצרים נידי וזיצן עם מוסקווה oder in Washington. Wo der Fall ist, kommen wir bald, dass der Lachatz mehr nicht, der Lachatz mehr nicht will ponnen, mit dem Lachatz schallehem, wenn sie allein sein zufrieden, damit sie Sorgen betäken. Aber das ist eine Sache, was kommt nicht in Betracht, warum das stellt in Sakona Bepel, Rache Hoheli Siehe, Jerusalem Ha-Hadosh, Jerusalem Ha-Tika, בני ברק ובני חדר וחיפה ותל אביב וכפר חב"ד וכו' כל ארץ ישראל ודותן גפינצח לאדורים עליהו כן ירבו כמה וכמה פומים שישים ריבו מישראל וסודמות ומוזיא על יזיין צופרידן אז אם כל נזון עד הסליקט ניתן זה ירהנט מזוז יופן תומלן ועדרה בנוחות אדם מייסי בפייל, אדר וסגיקומי צפון דר אין יהודי, עוד גאהת שאין הלחץ גודל אבזיכר זול נית פורן,
und ich hat Allahs, was er soll reden. Und Allahs kommt, hat ich hat Allahs von Washington, er soll nicht fahren, nur dass er nicht Matzlier gewesen, die Chotscher viele sehr Masber gewesen, als ihm verremt einen die Teines Bechulho. Und nachfolgte keine sehr gefahren und hat gesagt, dass er hat Mohnen, die Teva School und Bechulho, Bechulho, in der Sainien von Leponim, Emes Negea, legal Maihu, das was in Negea, zu meinem mit dem Masser in Mitzrayim, in Alexandrischel Mitzrayim, in Kajir und Kajitzebose, und alle übrigen Sachen, das mit Nassofu Luchuz, und noch mehr sein zufrieden an mit dem Sorgen Betekev, damit es so in Jönim hat, wenn du für nicht auf was zu reden, dass es ein Jinnin von Pikuach Nefosche ist, wenn Nefesh Achas Mitzrayim ist an Nebel und Molle, Allahs kamen wie kamen, hat er sich wegen eine und zähnliche Hunderte und zeisen zur Heu, wie sie, Rachman Rizla. Und das ist Eche, die Pnie zu die alle, was haben Madeje in der Schakle Vitario, an Nesaf auf dem Ätzem Hojinje, wie bald hat das Hojinje von Pikuach Nefesh, von Einiden, Allahs kamen wie kamen von Kol, Eres, Akedesh, ואום ולדורים עולהו, איז הדובר פושוט, המסעד פיקוח נפש תורמינית אופגן קיין טייל, פון יהודה ושמרין, הלך וכאומור להיל, עדיין ציקי וג, המזול שיל זיין, דיסקוני איז, עדו זול גזוקט ורן בתקף אמיתי, ודו זול גזוקט ורן אין הנפן ודו זיין בגלית מתמייסי בפייל, די ישוס בפייל בשייט חודו בריג חודה אל כל פונים בגיימ חודה פון דעם גאנצן גבול המערובי קאנס יהוד ושיימרין און אט דעם צו ווען די צאצ קנגד זאל צו פרידן וואס מאד גייט אויגטון א מייסע בפייל במייל איז אין אַ חר מייסע קלום און מיט דער דינגען ווען די אין יונן was sie seine nicht verbunden von Pikuach Nefesh, wo das ist die Unione, was sie seine verbunden. Mit der Linie, was liegt, Unione, was liegen in Midbar Sinai, wie Kajetze bei ihm, und ich in Dorten Guffe, Lachre, als Scheiloch Kire, und die Mumchen, die Unione Milchomo, wo sie nicht anrieren in Betochen, wo sie ja anrieren in Betochen. כאומור כמה פעמים, דה גנצה ריניין, עוד כן שייכס נית. צו אסחלטה די גיולה, הלכס כמה וכמה נית גיולה, ואור מגפינצח אין חשך כופל ומחופו, פון יקוויסי דמשיכה פון ימי הגולוס, אינה פון דה רייס בזה דר פון גופה, עשי דו מציס פון נידן, בזה דה שרקן זך פרקל אולי נידף, ובססר לבובו, ונכד בחשוי, אום זה שם רמז גוון המקון רדן אפילו, ואין אופגן מרטלה, עוד הרינגנצן, עוד באיזה צורה שהיא פון ירושלים, הוא עתיקו, צוזמה מתנמקים המקדוש, בהר הבייס, מתלם שסיר וכולו וכולו, וסף על פיו עוד הכניס על הר הבייס, איזה סורו, בהחלט ובלי שום סופק. Aber ביחד עם זה, ידוס מקי מקדושנו, ויזוקת מדי שמעילה אף כסל המערובי, המילם לזוז השכינה מכסל המערובי, ואז כל זמן הדוס יגוון בניתין ברוצן הבירה, יגוון הננדה חשב מפוליסלו בחימה, פשעד דרבי שרוטוס אוגי גם ינידי שהנט, יזה זיכר יזה חמתודוס נטוב גם, ובפרט נוח הדוס נית העניין פון פרומקייט, דוס העניין המתובגם העניין ירושלים העתיקה, שטלט מן עם פיקוח נפוש סממוש, אלה עידן וזגפין זך ירושלים העתיקה, הלך לאיכת, עידן וזגפין זך ירושלים, הזה גירופן החדושה וכל הוא, ודריקה והוא הועיל על קולונה, די אין מיט נוגם אין די עניוני ואיז מיט אור נית נוגם, מיד אס ניט אהבג, הפרהיטן פון מלחומה רחמון ליצלן, ומות אס גזען אין שלישה פעמים, הווה חזוק אין דה למלחומה סניטיסטה גדעת,
Lifni ze i dos gewen a schlav un a zugretung ab geben mer chutzpe di in zatsche kenege di Israel un vas is eine nit von neve isro az is un gleich unheim a chon zu a kibush neisef shelohem bis in a neifen fun kol hoyinyo kol eretz a kedish was in kan amokim laharir bedover a mavil mer nit vi zu meisiv sein de nekuda klolis a de dos was hat getroffen la chrein al ide kevene bal pshiro ba weist meire behezbe ve eime reye a bishar sajid ve zerstellen betekev und wir sagen auch der Dieb, von wem er bekommt, a viele Dieb, was bekommt, bekommt von sie Neschek, bekommt von sie Momen, bekommt von sie Sever von dem Joffis, bekommt von sie Kamer und Kamer in Jonim, und der Nittit bei Wiesn, aber schaß mir so betekev, wird man dämmel dem Mannig, was Chesir mal Pizchir, und mir fragt sich noch, was rechnest du tun weiter, Wir kommen und das Wissen soll nicht sein, der Hemmschicht mit dem, sie wird ein Maslir sein, sie nicht Maslir sein. Aber die Hero hat mich in der Hero Bruder bepeil. Also ich darf sagen, beteike, weil das Erret ist rohlig, wo ich sehe. Und dort gefühlen sich Kamer und Kamer von dem Schisch im Riebel mit Israel. Was hier mit aufgeben, Chass, Scholem, Rachman und Litzlan, als Schal von Jehuda und Schemri. אם מתנית בזצן דם כל הגבול המזרחי פון ארץ ישראל, ודוסי דגדה המערוביס פון ירדן, מת בני ישראל ומחן דור קומו ליל ברוכו, המזבח להוויה, המקים תירו, המקים תפילו, המקווה תהרו, דימו דתירו והמיצס, ודמו תזוג דרי בשב ושוכנתי בשיחם, הדרבשטר גפינצר דמות, זו דוסי דה אינצי כבק פון פרמיידן, מלחומס מכאן ולהבה וכאומור, דוס בהמיתוסי נית מגית על ידי זה נגד הודי ומסועילם, וזה הלף מערי סעידן, זה יוורטן, המזול נית איבר חזרן די תוסים שליפני זה, אף נוגם זה ינעין, וזה עלי זה נגוון יברשת, ורבוס מוטוס גיטון, wissen die Kadosse Hepech, hat Teva begollu über Mato Masoris Wochen von Iden, Adrabe sind sein zufrieden, als sie wollen können entschen die, was lechat sie mal lehem, als sie können in Druf gönnisch nicht teuer waren, qua meise meise. Wo dem Sikum bedauert, was kommur lehiel, der Chele Krishna ist mir nicht batuach, sie muss gewiss genug, wo der eine Jehudi hat verwusst, meint, er hat das getan. Eine sichere Sache, als er hat das getan mit der Schgoche Protis. Und mit der Hero, wo der Funk kommt, er ist bei Jeden, hat die Jeden, wo sie können, etwas auftun, bei der Gehe zu der Schakele Vitalie, bei der Allaches Kamer und Kamer, bei der Gehe Le Peel. Darfen sie sich stellen, beteike von durchführen bei Peel. Als er ist die Schrolle, wo ich sehe, כל שאל ושאל שבו גהרת עשויידן, בפרט מרדי לבונן ונזיכר הריז גם דם פסק דין, ביחר יחקירו ודרישו בדי מומחי, אינטחסיסי מלחום איכת, באיפן המסים, בלית וזה ואון איזגפינן, בית זה שקל וטרי בדובור, ונותדמות וזיין שולים באורס, ביז אפילו חרב של שולים, ליטה ובארציכם, und mit seinen in der letzte Tag von Golus, in der Nähe von der Schabten bei Machrit, in Eretz Israel. Echet und Schabten bei Machrit bei Jeden, was gefühlen sich in Chutzmores. Und nicht schrecken sie, aber durch, was sie wollen sagen, dem Emerson Wort wegen Eretz Israel, wird werden Breges in ihr Habir in Washington. Und der Funkoner ist ein Rugse, zwischen der Washington mit den Jeden, was gefühlen sich in Nazis Abriss, wie man das gesehen bepeil, aber ich habe es mir gesagt in Washington, auf Dover Borger, als Israel zu gebieten der Lage, und man darf heraufnehmen dem Lachat, von er ist von Leche sein, auf er ist die Sol hat mich schön gesehen bepeil, am hat er größten Teil von dem Lachat schön heraufgenommen,
der Adrabe hat noch zugesagt, noch mehr Nesef auf der Aftoche von Achrise, der Eid Veikel, als Kol in Jönem Shal Shema, und Kol in Jönem Shal Chashbenes, was wir sein, Ebs wir sein, und wie sie wir sein. Und wie sie weiß, der Chies, Alpi Cheshme von Abbasar Vadam, haben sie keima Moschus nicht, legab Avada und Bori, wo sie sagen, Kol echad vechad, mit Blie Jezim in Aklau, und Mumchim, Leinionim Milchomo, Letachsisim Milchomo, אז אבגה מעצי העניין, יהודה ושמרי, נגדה המרוביס מיידין, שטלת את ניסקונה מהמושיס, כמה וכמה נפושיס, ובני ישראל הוי לסיהיה, ומדב גורנטון קומס וידיע עטו מותס גזן בפייל, ולידר עטס גקוס, הונדרת קורבוניס, השם יינקים דומום, von die, was einen, der umgekommen in der Milchemes von Jema Kodesh, Milchemes Jema Kippurim, Hashem Yikim Domam. Wie hier Rotsin am Azol Jeze sein in Milchoma Bidvorim, in Shakle, Vitali, Vekayeze Boze, und soll sein Bescheite Chode und Berige Chode, und bei Jema Chode der Achlote Stevis, Alpi Lekach Tevna Sati Lechem, Alpi Teiraseinu, was wird angerufen, לקח טייב, ודו זול הרוב קומן בפייל ובטייב, אז אין דה לסטי טק פון גולוס בכל מוקים ומוקים ואידן גפינזך, סאי נרס הקדר, סאי נרס אין חוץ לורס, זול ידע ריז בזיין אין הנפן פון אוכל בני ישראל הוי העיר במשוויסון, בדוגמי וסגוון דמות נחזיין די כמצר הגולוס, אז זה איכת ביומנו אלו, ומצד גרייטן לגול האמיתיס והשלמה על ידי משיח צדקנו ועזר ותמחן כצום לחשך וחשך הגולוס ודמות וסכון הם דאסחלתי דגיולו וסייבנה בסמיקדש במקימי ודנוח וזיים ויקה בצניתחי ישראל ורמהרי זה משיח ודאי ובקורי ממש.